Lok Sabha chongmarini swkang hasteni lukurokno thokaina bagwi kwtal raida tikhlaikha Congress bodol. Khurjatai kwlaio thanai February ni talo Congress ni kaibrwi bank account no freeze khlaiwi rikha Income Tax Department. Income tax return rinani lermani bagwi tei kaisa kuisu topic no twiwi no abo hai yapri naharkha Income Tax Department. Phiya ba Congress rok kok silchakha. Income Tax Department rok raidani phataro tongwi Congress ni account no freeze khlaiwi rikha. Aboni bagwi chongmari o choba khlainani bagwi rang kwrwi borokni. Aboni bagwino chongmari o choba khlaina bagwi hasteni lukurokni thani rang sankha Tripura Pradesh Congress. Phiya ba Income Tax Department ni bwkhaktwi saklaijakha. Tax rinani raidano maniyani bagwino Congress ni kaibrwi account bank no freeze khlaiwi rikha Income Tax Department. A account no 135 crore rang tongo hwnwi sai mankha. Phiya ba kaibrwi account no karwi tei joto o no choliwi tongo hwnwi sai mankha. Kendro haphangni mung hamya khlaina bagwino Congress rok abo hai kok silchamung tisakha. Phiya ba sak baithangni bayabrokno sainani bagwi hasteni lukurokni thani rang sankha Pradesh Congress. Aroni bisingo sijagwi tongkha Congress rok lukurokno thokainani chaitogwi tongo. Bureau Report, Kokkhorang.